Чӑваш чӗлхи кунне тата республикӑри атте-анне ҫулталӑкне халалласа ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пӗтӗм чӑваш диктанчӗ пулӗ. Унта хутшӑнса кашниех хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслеме пултарать. Йӑлана кӗнӗ акци ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Диктант тексчӗсен конкурсне кӑҫал икӗ ӗҫ ярса панӑ. Иккӗшӗ те Геннадий Волков этнопедагогӑн хайлавӗсем. Ларура тепӗр текста та Андриян Николаев космонавт хӑйӗн хӗрне пиллесе каланине те пӑхса тухма сӗнчӗҫ. Анчах вӑл орфографи пунктуаци тӗлӗшӗнчен ансатрах пулнӑран комиссие тивӗҫтермерӗ. Сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн Геннадий Волков калавӗсенчен пӗрне суйласа илчӗҫ. Текста ҫырма хатӗрленме, паллах, вӑхӑчӗ пур. Эп хам ӗнтӗ чӑваш чӗлхипе литература учителӗ пулнӑ май ҫак диктанта ҫырма, ҫырас текенсене ӗнтӗ орфографи, пунктуаци правили пӑхма сӗнетӗп. Ытларах кунта ӗнтӗ мӗн-ха ман шухӑшпалан тӳрӗ пуплевлӗ предложенисем пур. Ҫавсене мӗнле ҫырмалла-ха? Вот мӗнле ҫырмалли ҫинчен шухӑшлас пулать вӗсен, ку пӗр япала. Унтан тата пунктуаци пур кунтан ҫта хӳреллӗ пӑнчӑ, запятой тетпӗр ӗнтӗ, ҫта вӑрӑм йӗр тире лартас евӗр пур. Паллах, диктанчӗ пит ун пекех йывӑрах мар. Орфографипе пунктуаци правилисене аса илес текенсем валли вӗренӳ институтӗнче ятарлӑ уроксем йӗркелӗҫ. Вӗсем ака уйӑхӗн 18-мӗшпе 20-мӗшӗнче 13 сехетре пулаҫҫӗ. Пӗтӗм чӑваш диктантне кӑҫал пиллӗкмӗш хут ҫырӑпӑр. Малтанхи тапхӑрта пирӗн ҫыракансем нумаях марччӗ вӗсем, пин ытларахчӗ. Пӗлтӗр вӗсем пирӗн ултӑ пин ытла ҫын пулчӗ, ҫавӑнпа та кӑҫал та ҫак йыш самай пуласса эпир шанатпӑр. Мӗншӗн тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ, хамӑрӑн шӑпа, ман шутпа, пурне те интереслентерет. Ҫавӑнпа та ҫак акцине активлӑ хутшӑнни вӑл хамӑр чӑвашлӑха лайӑх малашне уҫӑмлӑн, курӑмлӑ пулмалла тенине пӗлтерет. Йыш ҫулран ҫул ӳссе пыни диктант ҫырмалли тӗрлӗ меслет пуррипе те ҫыхӑннӑ. Акцине хутшӑнас текенсене Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, вӗренӳ институтӗнче, Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ районта пурӑнакансем килӗсенчен тухмасӑрах хӑйсем тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли диктант текстне Чӑваш наци тата Тӑван радио эфирӗсенче вулӗҫ. Интернет уҫлӑхӗ пулӑшнипе республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем те парта хушшине ларма пултарӗҫ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 13 сехетре пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Константин Козлов.